Куйаар өссө биир тулхадыйбат тутула тэтим буолар. Баар бары тэтимнээх. Муора бааллырар, сүрэх тэбиэлиир, ый иэнэ түллэҥниир, сулустар дьиримнии оонньууллар. Кэм-кэрдии тэтими тутуһан суккуллар. Атомтан саҕалаан эттиктэр, куйаардар тэтимнээх хамсыыллар. Эйэҥнээн, биэтэҥнээн, дьиримнээн, суҥнаан, түллэҥнээн, бааллыран ылаллар. Тэтимэ кэһиллэр көстүүлэр, эттиктэр утарсан, мэлийэн хаалаллар. Тас куйаар тэтимэр дьүөрэлии көстүүлэр. Эттиктэр кыаҕыран, чэлгийэн кэлэллэр. Холобур, таммах уу тааһы хайытар диэн өркөн өй этиитин ырытан көрүөххэ. Толкуйдаан көрдөххө, таммах бэйэтэ сымара тааһы хайаны хайдах хайытыай, биилээх уһуктаах буолбатах. Ол эрэн кини харахха көстүбэт, охсуллар долгуна таас эмиэ харахха көстүбэт дьиримниир долгунун тэтимэр, дьүөрэлээн түспэккэ, тус-туспа тэтимҥэ охсуллан, оннооҕор тааһы да хайытар, алдьатар, мэлитэр күүс буолар. Бу сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох этэ. Итини туохха баҕарар сыһыаннаан көрүөххэ сөп. Холобур, дьон бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннаһаллар. Тэтимнэрэ дьүөрэлэһэр дьон тардыһаллар, убаастаһаллар, таптаһаллар. Оттон тэтимнэрэ сөп түбэспэт дьон утарсан, этиһэн, кыыһырсан, хомойсон, өһөрсөн бараллар. Ол иһин атын киһини кытары өйдөһүөххүн баҕарар буоллаххына, кини туох санааттан маннык диэн сөбүн, итинник быһыылаһарын быһаарыҥ. Бу курдук эҥин буолуон сөп диэн кини өйдөөн, үрдүкү таптал иэйиитинэн баары хайдах баарынан ылынар. Ис турук иэйиитин тэтимэ куйаар үрдүкү тапталын тэтимэ дьүөрэлэһэр. Киһи кыыһырдаҕына, хомойдоҕуна, хараҥа эмоцияҕа түстэҕинэ, куйаар үрдүкү тапталын тэтимигэр сөп түбэспэккэ, доруобуйатыгар, дьылҕатыгар оҕустарар. Ис эйгэ тэтимэ сулуһун суһума кустуга иэйииттэн, тапталтан. Оччотугар ис куйаар, тас куйаар ситимэ иэйии тэтимэ. Тойук, олоҥхо, дьүһүйүү, уһуйуу, оһуокай, хомуһу тардыы, дүҥүрү охсуу. Өбүгэ утума улуута иэйии тэтимэ. Таптал иэйиитэ, дьол иэйиитэ, ис куйаар, тас куйаар көстүбэт эйгэҕэ суһумнуур дьүөрэлии ситимэ иэйии тэтимэ. Тэтим. Барыны баһылыыр.